Koimacha hi ni nakoma thusei ngam lou, hi jingkah pat a koima nakimutopi ngam lou. Koimacha nang koma thusei dia ngapcha umlou a. Atin ansen. Kachapa hi umlou a tai thil ama jong chu atouna akitang lhu jengin. Chapa na chu kei kana jong ngonga khu kahet lou tai. Ka it dan, ka it dan hi leiset chunga dinga hi. Tuni geiya kasumil lou. Ina kachanga kaum jongle. Aloi ho. Aloi akivoppi ho. Tuni geiya aloi ho kamu a jongle. Ama kagel don. Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin Good Samaritan team minin kajana salam kahin bol uve. Pathen lungsetna jal le nangho jouse support na jal un, ihung machal, ihung machal un. Gal sunga, Meitei gal a, alung le athisan natohdoh tah chapa tah chanu ho insung mi vilna akinei chu amachal jengin, tuni nikho in jong kipa umtah in Good Samaritan team mina hiche, inaopau, isopipau, Satgoukai Singsit ama hi Khengjang ho ahin, gal hung kipat ni, gal hung kipat ni nikho a chu ama hi, ahinkho ana chan masapen danin kin kahen, tuni nikho a hi amaho insung mi toh kimutona kinei ding, iti nikho pen a chu iti ana thi ham, ahiloule gam le nam ngainat jal a ichan a pat ana lah ham ti jong chu, mi jousen het nom diu tahsan aumin, anu apa ahiloule insung mi koi toh pen toh hung hi ding ham vang kihethei pon, hung kimuto ding ama hinkho thusim chomcha seikhomna kin nei ding ahin chule hiche gal a, Meitei gal a ahinkho ana chan insung mi ho Good Samaritan team in, kivilna a, aga kivilna a thilpeh, ahiloule melchihna ding, ahiloule tompon ti ho chu tuni nikho a ngai banga, tu masang langa ipeh ho tabang chu ipeh kit diu ahin, tuni nikho in jong hiche inaopau Satgoukai Singsit a insung mite vilna kakineina ahin, Good Samaritan team in angaidol a ana kichepi hiche belsa khat le, tompon a dinga hiche, saipikhup khat le, hiche envelope neocha khat hi, ipeh kit diu ahin, hiche lai a hin bel a hin, thil akisunin khatvei hin simdoh kit ing kating. In loving memory of Tahchapa late Satgoukai Singsit, presented by Good Samaritan Team, sponsored by Nu Shlomit Kipgen, Sahara Bani, Israel. Hiche ahin, tuhin, inaopau, isopipau, Tahchapa Satgoukai, a inkote toh kimuto ding hin che tau hitin, video abul a pat achaina gei hin ve din kahin tem uve. Okay, sopi u le naote ho, tutu a chun isopipau, iloipau te in mun chu lhun ahitan. Akho hi Upper Khengjang na, gamgi phai kom, border kom chet ahin. In mun ho jong hi anom silsel in. Tua hin in mun lhun ahitai ti chu kahin hetsah u ahin na. Khatvei, tuhin, insung mun ana lut tau hite le. Kakipah e. Masapen tah in hatchungnung pen Pathen kathangvah in, ajeh chu tuni nikho hi, kipa golnop jeh a kimuto kihi jongle, tuni nikho in adam nalai cheng insung mite kipah tah in damsel chan kakimuto uvin, kakisalam uvin, tua hin, mi jousen ina het nom u, hiche iloipau, inaopau, Satgoukai, hinkho thusim ahiloule, ama gal hung kipat ni a kona ichan chan a pat ana lah a thina chan ana to ham ti ho jong hi, kei seh hilouvin mi jouse hin ihet nom diu katahsan in, chule ama hi gal hung kipat ni lhah lhah a keiho lang ti tange, Kangpokpi area langa dinga hi, ahinkho ana chan masapen thina, gam le nam ngailutna jal a thina ana to masapen jong ahin, kasei khel loule. Tuni nikho in, a insung mite toh, a in mun tah uvin vilna kimutona kinei jin, ama chanchin thu ahiloule, pohnat umtah, lainat umtah, tiho, thusim ho jong hung keu diu ahin, tua hi veilanga tou hi api ahin na hepi. Chi iloipau inaopau Satgou kai dinga chu api ahin, atamjo hi amani hung kisin hon hile kilomin. Hiche ho ipi pi sei masanga chun damsel cha ikimuto jeh in khatvei salam ga bol phai tin na hepi. Tua naopau Satgou kai thu ho ipi ho isei masangun nang chanchin khatvei hung kiphong lha in lang, namin ho, nakho min ho na. Chule Satgou kai hin u le nao ijat nanei ham ti ho, nangho insung chanchin thu hi neokhat nin seipeh diu chun kipa um inte. Keiho hi, kei kachate ahile, kei kahile kamin chu, kamin lhing Chinkholhing ahin, kamin chom a chun Chinpi tin eikouvin. Kei kachate chu pasal thum le numei khat ahin. Hiche kachapa alen pen, achapa chu ahin, Satgou kai hi. Apun eidalhah u. Kum khat jong lhinglou ahin. 2022 chu ahin apun eidalhah u. August 21 chu ahin. Hiche katupa hi athu gasei pai lang. Phatseh a hi keini hi katupa hin gollhang deu ahivangin, naosen tabang a, naote lah a neopen tabang a umin. Akhei suh khei tou le akam chenga hi hepi ti. O chang hi tuni chan gei hen kum ni kum thum ache tan jong kalungthim han amang hih lai in. Tuni kho a naoten che ho tabang hung bol a ahile. Kei jong kakipah behseh in. Athudan chu themkhat in sei ing kate. Satgou kai hi tua amin lhinga kakou vangin ken ama hi amin lhing seh in jong kakou jipoi, aneo a pat in naosen, naosen katin hi, hiche katupa hi kei dukan kabol ahi jeh chun phat tina hi kakisin hon hin. Adu thei ipi um am tia hi, adu mo chang kaneh asah lou hi dukan kabol hin. Sum athum a hijongle, kanei lou jongle kahol khoh a kapeh jeng ahi. Phat tin le nitan, nitin a hi, ama lunglhaina di kahol jeng ahin. Alen pen ahi tatu in. Itute lah jong amasapen ahi jeh chun, katute dang chu kangailu poi katin ahi hin, kangailu soh kei in ahivangin ama amasapen ahi jeh chun, kangailu hi akidang din. Hiche nilhah jong chun ama hi, hiche kum a chun 2023 kum a hin, tuilutna hin, hiche kum a tuilutna chun 19 ahin, atuilut ni a jong chun, ama hi Pathen hou pan dan akigel in, hiche a pat na chun atuilut jou a pat na chun, houin pung agin a ahile, apu kut akah in, akiah in, houin ajon in. Hitia chun, amasanga jong chun thungaimo behseh jong ana hi in katupa hi. Thu angai dan chu, adeilou khat, kadeilou khat thu asei a, ama boi hitia kata, katao a ahile, nom lha jeng ahi kasei sei chu. Hiti ahi jeh chun, hiche nilhah jong hin, gal hung kipat di akigot chu kahe behseh ahin, kei chun sah langa hi kabechatna teu hi anu athi in hiche lai muna chu na katoh hin. Akusau ahin, ahivang chu an kane poi, hepi nang suh teng le ime din choi sun nang bu nana te atin hi nge katin. Hiche nilhah chun ama hi akisil ngim seh in, ga nung sei kit lang kasei khel kha lou me. Jan a hin, hiche ding ni jan a hin, ama hi kakhun todoh ma lum a ahin, kalupna hon hi akimat tabang ahin, kei anaote toh kalup ahin, jan pung 1 don ahin, hepi tin, ha kou e kou in, kei chu iti dan a, hichepa ha damlou khat ham katin, kakitang don, kagavet le, akilhon jang pet in, ana ham jeng in nom tan eimu in. Jingkah chu ipi dia jan pung 1 na chu nei kou ham kati le, namang sia ahi eitin. Hiche ni, nilhah hin akisil in, akisil ngim seh in, me di khan chu hilam bu nedoh hita kati le. Hepi ahipoi e, tui kilut ta a, min upa ho gollhang ho langa khu iche di a koima hung lou um thei lou di atin, kapa la um pon. Hiti a chun kei beh gache nge atin, kei jong nidang a chu thil khat aboi khat aum a, ache got na la boi che hin kata kajol a ka it jeng ahin. Hiche nilhah chun akisil ngim seh in, akisem jol pet in, kahung tou teng bu nena te tin, kei jong chu lunglhai sel a kasol jeng a le. Apa neo hin, che am, Kakai chu che am atin, henge kasol le, in jo teng hung tou tante kati le, ga kou tou in atin. Keini kakihou le kah chun phone kabol a ahile, ahinlah in, kajotna kalhung pan beh me atin. Phone kabol kit na ahile, boi ahipoi, apoh thet thu jeng e, hung tou loi in bu ne te. Katin kachuti kou jeng a le henge henge atin. Phone ni vei kabol, achaina pa a chun, aban in phone kabol kit le, ading ache in ala tapoi. Ahivang chu, kei chu, adan chu cha chu kisukha he da tan. Eibol ngol um bangin imacha kahe tapoi, cha chun anite ho hi ahung leng lhauvin, nei inu toh kinai val le atiuvin, eitol touvin, keiho in langa na um ding atiuvin. Kot eikha khum uvin. Ka phone jong chu agangin eilah peh in. Hin choi in phone chu ken mang kate. Mi toh kakihou ding atin. Phone jong eichoisah tapouve, kot eikam khum un. Anaote, aneo ho sese hi toh eiumsah uvin. Luppi in atin ahivang chu kei chu kaluppi poi katouvin. Aumdan chu le khosung mite chun ahet sausau phat na chu in mai dunga chu um ahin. Kajun kathah got jongle hoiya nache dam atiu le, einolut in eitousah kit un le imacha helou ding kakhovah in. Anoiya pa katupa jong hi ahin kailut uvin, anite ana chun kot akha khum uvin. Anaopa jong chu duty poh tho jeng un, bang ahin suji in, iti dan a chu pao tao kitom ji ham kati. Jingkah khu hung vah thin thin hen kei jong hi kapotdoh in ahile. Ga nungsei kit lang kalung amang in kei jong hi. Kangol doh tan. Jan hin ani hi ahung lhailut in, lukhap khat le pon khat ahung la in, henu, akisukha, Kakai te ho loi hi akeng akisukha uvin, achangseh hipoi, mi thum mi li ahin, kache lou a hithei lou hi, imacha ti hun te, ana olmo hun eiti un. Pon khat le lukhap khat ha la in ani chu alhaidoh tai a. Apaneo teni nupa jong chu alhaidoh tai a. Apaneo teni nupa chun chapang ho chapu te ana notlut, amaho chu che tauvin ima kahe hen. Jingkah hin kahung potdoh in ahile, kholai sunga chu, khosung mi ho chun, kei toh kitoh geh ninte ati u khat ham. Akoma kache jongle eidalha sausau jeng un, koimacha chu hou ding kahe tapoi. Ahivang a chun kanaote aneopen pa in a hi kache le, ajinun, he u che suh dang cha cha in bu ne ta atin. Angol a kahi a kin cha hi bu kaneh dam, kache suh ka in langa bu kahon ding. Poh the thu jeng in ahivang a chun kei chu kichat jong kahe he, kalungbol ngol um tabang a chun ka um in. Ka in langa kache suh le, kabepu khat hi ahung in, ka inkeng nu hin, na in uva akisukha ho lamkai hon ahung vet ding ahin, a in chu, a inkote koma kiphatlam thu hung sei got nan akisukha ho chu, imacha vang atipoi natupa chu, ahivangin hung diu ahi jeh chun na in uva ana um ute ati, nupi ho hung sausau kache un katou le. Ka veranda uva tingbana chu kabepu chun thil kikoi ho, touna ho chu ahin lhohdoh got in ahile kei chu phule helouvin. Apun eidalhah chung uva jong hi phule helouva eidalhahna kah uva chu, apu jong hi insunga hi kipolutna, mithi banga alung ki-um ma kivui ahilou jeh chun, adammo e atiu le, corona ahi atiu le, alim kimu louva mangdel jeng a hinkho um jeh chun, kei cha a pat a chu kalungngol kipan ahitai. Hijeh chun katupa koma cha a pat a chun, boi dan hong neidalha kang ji hin. Ken nangma hi napu tabang banga nang kalungmonpi ahitai. Kati a katupa hi kana sei jeh chun katupa jong hi apun eidalhah pat a chun kathu jong ngai in. Kabepu kom chun ipi nabol nahita, apu chungchanga nacha lou lheh lheh ha katin. Kei chu kakichom in kamo pen in kaka jeng ahile, ngol thim a nahi ham. Hita na um chu, ipi nahisah ham. Natupa chu imacha tiloupi chu kisukha lah a eitiuvin. Kiti chu ati u ham kati a, ala apu thei a thu phat in. Lamkai pastor pa chu, Gambi pastor pa, alet te nupa chu an kuten phone ahin bol in. Hoilanga nache ham, i kati di hu tam tia akou phat na chun, amaho jong phulip phula uva chun. Ka inpi pu Seitinmang hin, apa, Satgoukai, apa loipa ahin ka inpi pu Seitinmang hi. Koimacha hi ni nakoma thusei ngam lou, hi jingkah pat a koima nakimutopi ngam lou. Sei ta, sei ta, ka hit. Koimacha, nang koma thusei dia ngapcha umlou a. Atin ahin sen. Ka chapa hi umlou a, tai ti lama jong chu atouna kitang lhu jengin. Chapa na chu kei kana jong ngong a khu kahet lou tai. Chang kahet lou tai cha chun eipu uvin Motbung lang khu eilhut uvin. Cha kona chun Keithelman eilhut kit un, Keithelman eilhut u chu kahen. Keithelman a kona Nagaland langa kachate lah neopen pa hin. Katute dang sese chu toh. Kabon uva hin ihung lhohdoh uvin. Nagaland a Thibung kalhun uva jong chun gari gin chu kajapoi. Tuni chan gei hi kum ijat hijongle kathi tokah ahi. Katupan eidalhah hi. Apu pul kadou chu kum khat jong lhing lou in. Apu hi kasumil jengin katupa vang hi. Ka it dan, ka it dan hi leiset chunga dinga hi. Tuni gei a hi kasumil lou. Ina kachanga kaum jongle. Aloi ho. Aloi akivoppi ho. Tuni gei a aloi ho kamu a jongle. Ama kagel don. Kachanga ina kaum popo le ka inkoten nakichat ham atin. Kakichat ahipoi. Tapkong a katou hon jongle langkhat ama tou a langkhat a kei katou. Kathipi dinga hi um atai. Phat khat khat le kagel jin. Katupa hi tuchan gei hin khu namang le ajo ase aphalou Pathen in ama lungdei louva hin khu aman di hi a-it jong hin tin. Apu jong adei tah a kilah hin katupa jong hi ama ahetna apenthah a. Ama lungdei a hinkho man pet tah a hinkho hi kiladoh le tia hi katupa hi tuchan gei a hinkho naman di hi. Adeilou jong hinte tia hi kahin gel teng di hi kilhepna kamang jin. Ahivang katupa hi ka it mama jeng. Apenna pat a kin. Katupa kadei dan dan chu. A-eh jeng jong anu kathamsah nom lou hi. Ngai nge. Kipa me. Tua, isopi pau, inao pau, Satgoukai. Hinkho thusim chomcha, api toh kimanchah dan, ahilou le kingailut dan, akikhoto hon dan chu ihe tauvin pohnat lainat um tah ahin. Khandon laiya inu ipa, ahilou le ipi ipu khosung veng sungin a-it laitah, angailut laitah, ahomtho laitah a, ana dalhah u ahin, tugei in jong api in amil thei pon, sopi u le nao te ho hiche video hin ve ho jong, api in lungmon lhamon anei theina dingin taona hin kop utin. Chule keiho hi team khat kahi uvin na happy. Keiho hi Good Samaritan team kakiti uvin, keiho hin imacha chu bol thei kanei pouve ahinla, hiche gal a thi ho hi, gal a hinkho ana phaldoh ho hi, insung ti hin vilna kanei uvin, tu masang lang chun mi dang dang jong tampi vilna kahin nei tauvin na. Tuni nikho hin hiche inaopau Satgoukai ama insung mite hi vil ute tia chu kahung kihoulhah jeh uva chu tuni nikho a hi nangho toh kimuto a, ama thu chu henge mun dang dang a mi seina jong chu akija jin ahinla nangho kamcheng tah a kona chu ga kijah nom jeh a chu in mun tah a kihung vil ahi in na. Hiche keiho Good Samaritan team ho hin jo kham kham in, thilpeh ho hi neo khat kaga, imacha kham hijongle neo khat khat hi kaga nei jiuvin, hiche inaopau ahiloule isopipau Satgoukai, ama athi ni nikho a chun keiho hi kahung thei pouvin na. Hiche jeh a chu tuni nikho in ama tumpona dingin hiche eiho namjem nam, eiho pona dinga athupi pen Saipikhup khat hi ama tumpona dingin kahin choi uvin, hiche neiga sanpeh un kipa um inte. Chuchu ahin, chuteng le ama mel a na kichin jing diu ti ding ham, ama mel a dingin hiche belsa khat hi na. Hiche jong hi kahin choi uvin, hiche hin lai thucheng jong kahin sun uvin na. Khatvei hin simdoh leng. In loving memory of Tahchapa, late Satgoukai Singsit, presented by Good Samaritan Team, sponsored by Nu Shlomit Kipgen, Israel, hiche ahin, hiche belsa jong hi neiga sanpeh un na. Kipa e. Kipa me. Chule achaina pen a dingin, imacha kham vang chu ahipoi, hijongle, hiche envelope neocha khat khat hi, insung mite in manna thei thei a nana man diu. Asunga hi tampi ipi jong vang chu um ahipoi, chadonna nana man diu ham, ahilou le ipi a nana man diu ham, man theina khat a nana man diuvin, hiche envelope neocha khat jong hi kahin choi un, hiche neiga sanpeh un. Chuchu ahin, Good Samaritan Team hon kabol thei sun u. Hiche thilpeh neocha ho hi kahin bol u ahin, hiche thilpeh hin gonga kalamkai nu hi na, happy. Ama hi Nu Shlomit ahin, Israel langa um ahin na. Thil chohna ding ahilou le ipi ipi jouse aman apuhdoh a, keiho lhai lele a kapan u ahi bouvin na. Ama hin Israel a um hijongleng, hiche langa um kanam mipite ho hi kasumil poi na. Kangailu uvin, amaho ache tasa ho, amaho thisan jal a hi gamtum hin mu diu, ikinepnau hi, ilungneo lou diu ahi ti hi. Aman jong nang koma chun neina seipeh in ati in na. Hiche hi nangin kipa thu ham ahilou le ipi nasei nom um am na. Neo khat hin seipeh un kipa um inte. Kakipah e. Hiche hin gonga, ipi ham nati Shlomit, Nu Shlomit. Shlomit na. Ama jong chu Pathen in atohna chunga phatthei boh intin, damthei intin, aman jong mabana jong alampi ding Pathen hin gong intin, ken jong ama chunga kipa thu kahin phong in, chule nangho jouse ahin mangcha ho jong damthei un lang, Pathen in lhonpi uvin lang. Namalam uva Pathen in nalampi diu hin gong jing tahen ti jong kahin seinom in, chule ken jong aneo pen in katute dang ho a kona hiche, alen pen hiche, Satgoukai hi kamil theina dingin, nanghon jong muntina taona anin kop un lang, ken jong muntina nangho nalampi diu hin gong jing hen tia, taona a kikop ute tia kahin sei hitante, kakipah e. Kipa um e. Tuni nikho a hiche inaopau, iloipau Satgoukai, api toh ikihoulimna sung uva chu deival jeh a seikhel seival jong um maithei ahin, ngailut val jeh a chu. Hiche seikhel seival ho chu kingaidam u hitin, ikihoulimna sung uva cheng khat cheng ni jongle, inam sung u, igam sung u, machalna thei, khantouna thei, chule Pathen lungdei isei kha um le, hatchungnung pen Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen ti chu achaina pen a kahin sei ahin, kipa um e o, happy. Kipa e. Kipa um e, chan sei tante.